YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Жакъа нилъеца гӀемер бицинеги ккола, лъазеги ккола нилъеда Къудс щиб жо, Байтул-Мукъаддас, гьелъул тарих. Жакъа цинги гьел жугьутӀацаги гьеб Израилалъулги гьезул зулмуги бичӀчӀизе ккола нилъеда, киса бахъараб гъоб бачӀине бугеб. Гьединлъидал цо гьеб Байтул-Мукъаддас, гьеб Къудс шагьар бусурбабазухъе ккеялъул цо берцинаб къиса бицине нужеда. Аварагасул халифа ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гьесул аскаралъул бутӀрул ГӀамру бнул ГӀасги, ШурахӀбил бну ХӀасанаги, Абу ГӀубайда ГӀамир бнул ЖаррахӀги, гьезул аскаралъ сверунги ккун, мутӀигӀлъун, мукӀурлъун, бокьун, Къудсалъул хӀакимас хӀукму гьабула бусурбабазул гӀадлуги ритӀухълъиги бихьун, рагъ бачӀого гьеб Къудсалъул кӀул бусурбабазухъе кьезе. Гьанже гьединаб гӀакълу, гьединаб пикру гьесул загьирлъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, буюрухъ кьола гьав лъабавго жиндир асхӀабасухъе, инеги ун, гьев Сафрониусил абун, Къудсалъул патриархин вугев чияс, гьев цӀакъ цӀодорав чи вукӀуна, гьесул тарих цӀалараб мехалъ гьев гӀемераб рецц-бакъ буго гьесие гьабулеха. Гьанже гьесул хӀукмуялдалъун гьеб кӀул, Къудсалъул кӀул бусурбабазухъе кьезе хӀукму гьабула гьес. Гьанже гъол лъабавго асхӀаб Аминул Уммайилан абун вугев цоявги гьеб мехалъ гьединал бергьарал асхӀабзаби рачӀараб мехалъ гьас абула, жодоца тӀехьалдаса цӀалун бугила гьаб Къудсалъул кӀул кодоб босизе бугев чиясул сифатал. Нужер лъабасдаго гъорлъ гьеб цониги сифат гьечӀила жодор. Жодоца тӀахьада цӀалараб жоялда рекъон. Гьединаб хабар щвезе рогьел битӀун уна ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀумар асхӀаб чара къотӀун, жиндирго лагъги вачун, цо рекӀунеб жоялда вахъуна Къудсалде Байтул-Мукъаддасалъул кӀулал къабул гьаризе Сафрониусухъа. Гьанже сапар халатаб бугелъул, ГӀумар асхӀабасдасан гӀадлу битӀарав чи дуниялалдаго вукӀун ватилароха, авараг вукӀанани гурони. Гьас цин рагӀи бахъула жиндирго лагъасухъа, лагъги вачун, къватӀив вахъунев вуго гьав цо рекӀунеб жоялда. КъотӀи гьабула ГӀумар асхӀабас гьасда, гьасулгун заман рекӀун щивас базе буго цого заман. Хисун-хисун рекӀине руго рекӀунеб жоялда. Дун рекӀарагӀан заманалъ мунги рекӀине вуго, гьедин къотӀиги бахъун уна. Хисулаго, толаго, хисулаго, толаго щола Къудсалъул кӀалтӀе. Щвараб мехалъ данде рачӀуна ГӀамру бнул ГӀасги, Абу ГӀубайда, гьал асхӀабзабиги, гьазда цадахъ ругел чагӀиги рачӀуна данде. Нухасан цӀадги бан, хӀашги багъарун, ГӀумар асхӀаб вукӀуна, радияллагьу гӀангьу, хӀатӀалги, хьиталги, парталги хӀашул цӀун. Гьанже данде рачӀуна, гьаз абулаха, я нижер амирилаха, я ГӀумарила, гьал Къудсалъул ханзаби ругила цӀакъ къачӀа-кӀатӀай бокьулел чагӀи. Мунила цо хьиталги чурунила, парталги чурун къачӀа-кӀатӀан анани, исламалъе тӀадегӀанлъи букӀинарищила гьелъулъила. Бахъуна ГӀумар асхӀабил ццин. ГӀумар асхӀабица абула, я ГӀамру бнул ГӀасила, дур бакӀалда цогияв вукӀаранила, гьаб тӀилалъ бетӀер базинаанила жинца. Нилъ рукӀанила цӀакъ инжитал, нахъе ккарал чагӀи. Нилъ тӀадегӀан гьарунила Аллагьас исламалдалъун. Нилъеца тӀадегӀанлъи ислам гуреб жоялдалъун тӀалаб гьабунанила, нилъ Аллагьас гӀодорегӀан гьарулила. ТӀокӀаб цӀар бахъуларо ГӀумар асхӀабас. Гьанже ккола гьазда ракӀалде цоги гьари, асхӀабзабаца бицуна, гъов тӀаде унеб мехалъила, цо щинавила гъов лагъги тӀад чотӀа рекӀун, ас гъоб чуги цӀалаго ккеладайила, цӀакъго рекъечӀо жо ккеладайила абун, кӀиабизеги ургъел чӀола гьаздаха. Гьанже хӀисабиха, хан тӀубараб Нилъеца гьанже хӀисаб гьабун бажарулеб улка букӀинчӀоха ГӀумар асхӀабасул ихтияралда гъоркь. Бищун кӀудияб пачалихъха, Китаялде щвезегӀан унеб цӀакъ кӀудияб улкаха, гьелъул бетӀерха гьанже. Гьав гьасан гьабуларо. Гьазда ургъел чӀван букӀараб куцалда, гъол ханзабазухъе, Къудсалъул ханзабазухъе унеб мехалъ, гъоб чотӀа рекӀине ирга ГӀумар асхӀабасул лагъасухъе ккола, чотӀа рекӀарав лагъги, гъолъул чӀвалохъ жо хадуб цӀан вачӀине ГӀумарги, хӀашулъа къватӀив данде векерун вачӀуна дов Софрониус. Гъос абула, гьале гьав чи вугила гъоб жодоца кӀул кьезе бугев чи. Гьасул бицен батанила жодода тӀахьада. 17 рукъи парталалда барав ГӀумар асхӀабха, радияллагьу гӀангьу. Гьединан гьев чияс гьеб кӀодолъи, гьеб тӀадегӀанлъи щванаха асхӀабзабазе аварагасда нахъ рилълъиналдалъун, Аллагь вокьиялдалъун, авараг вокьиялдалъун. Цинги гьеб кӀулги кодобе щун, гьеб кӀодолъи гьечӀищха гьанже гьеб кинабниги дуниялалъулго диналъул чагӀазул святыняйил абулеб кинацаго, киназулго хӀакъ жинда хурхараб бакӀ кколелъулха гъоб. Гьеб бакӀ бусурбабазухъе кьола гьединан бокьизеги бокьун, тӀахьада, жодор тӀахьада бецин гьединан батанилаги абун гьев Софрониус. Цинги ГӀумар асхӀабас гьеб сордойила суждаялдаса бетӀер борхичӀого, гӀодулаго рогьанила сордо ГӀумар асхӀабас. Хадуб гьикъулила ГӀумар асхӀабасда асхӀабзабаца, гӀилла щибил, щайил гьединан мун гӀодулев абун гьикъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас абула: «أبكي لأنني أخشى أن تفتح عليكم الدنيا فينكر بعضكم بعضا». Жойила цӀакъ хӀинкъун вугила, гьагъадинан майил абун Аллагьас цинги тӀубараб, цинги дуниялалъулго центр гӀадинаб бакӀ кколаха Къудсха. Гьанже гьадинан дуниялги рагьун бачӀун, гьаб дуниялалъул бечелъиги кодо щун, нуж цоцаздасан, цоцаца цоцазде инкарги ккун, цинги гьаб дуниялалъ нуж къосинаризе гурил абун хӀинкъун, гӀодулев вугил жо, гӀоданила жойил абула ГӀумар асхӀабас. Гъоб жакъа нилъер умматалъул бугеб къварилъиги, унтиги, гъоб бихьун, гъоб кашфуялъ рагьун, гьагъаб букӀине бугеб гьагъаб ургъелалъ гӀодун вуха ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Жакъа нуж балагьеха, бусурбабазул хӀал ккун бугеб бакӀалда, нус-нус, цинги лъималги, руччабиги, гӀайиб гьечӀеб халкъ тӀаса гъурулеб мехалъ, бетӀер борхизе кӀоларел бусурбабазул бутӀрул, гӀарабиязул хӀакимзаби, гьединаб ГӀумар асхӀабас бицараб гьедин бачӀун гьечӀищха?